Film hung kipatna hin, vadung twi lah khat na hin, ganhing kidang tah khat hung umin ahi. Hiche ganhing min hi parasite akiti. Hiche parasite hi mihemte sunga pat ahung panse jin ahi. Parasite hi mihem khat, pasal khat kol sungin ahung lut tan. Hiche pasalpa chu ajinu toh alup pet in khohelouvin aum tan ahi. Shinichi kiti gollhang khat jong anei lhonin ahi. Ama kola jong chu hiche parasite chu alut gon hinlah earpiece akibu jeh in ganhing chu alut thei pon ahi. Hiche ganhing hi mihem kola ahung lutna pat alhoh lang ahin tongkha jin ahi. Shinichi kiti pasalpa akola lut theilou jeh a ana akoija alut got le Shinichi in jong amanin hiche ganhing chu ahin paimang tan ahi. Hinlah hiche ganhing chu akhut langa ahung lut kit thothouvin ahi. Hijeh chun Shinichi in jong hiche ganhing chu atahsa chunglang aphah lou ding adei jeh in akhut chu chemin ahin at tan. Hiche pet hin anu ahungin, anu in jong, "Jan laitah ipi nabol ham?" ati. Shinichi in, "Kakhut na ganhing alut e," atin anu chu avetsah tan. Hinlah anu in, "Namangse ahi," atipeh tan ahi. Phat chomkhat jouvin Shinichi pa chu aina in aga kive tan ahi. Amit chu aven, ama jong lamdang kisa tah in, amit chun hoilang lang avet ham, ama jong alungdong lheh tan ahi. "Kamit ho, kalei ho, kakam ho hi ipi ti hitam?" ati. Phat chomkhat jouvin ajinu kom langa chun aga chen. Hitichun ajinu changmel in aven, hiche pet laitah chun parasite chun ahin control tan, ajinu luchang chu ane tan ahi. Hitia hi parasite hin mihemte hi ahin neh ji ahi. Phat chomkhat jouvin Shinichi toh adongmanu ahung kimuto tan ahi. Adongmanu min hi Satomi ahi. Hiche ni hin Shinichi in akhut che lam helouvin adongmanu ang chu ana thamkha tan ahi. Hiche ni hin Shinichi in a rubber, a razor akile lhahsah jeh in galah ding ati le akhut chu ahet man lou kah in ahung sauvin ahin la tan. Basketball akichepna uva hin jong gala pat hin ball chu asep lut jeng tan ahi. Hijeh chun Shinichi alungdongin internet hoa pat in ahin khol tan ahi. Hitia ahin khol laitah hin akhut na mit bangbang ahung umin aga vet le amang kit tan ahi. Hijeh chun Shinichi in chemcha a sut ding ati le kidang tah in akhut na pat chun ganhing ahung umdoh in ama jong akicha behseh jeng tan ahi. Hijeh chun hiche ganhing chun, "Keima hi nei at lhah theilou ding ahi," ati. "Kei kathi le nang jong nathi ding, nang nathi ahile kei jong kathi ding ahi," ati. Shinichi in jong parasite chu alona jeh hetlou phat in alung adongin amoh vet tan ahi. Hiche parasite chun lekha ho jong mihem bangbangin ahin sim thei tan, computer ho jong Shinichi in atham bangbangin ahin tham thei tan ahi. Shinichi in jong parasite chu akihoupi jin, "Ipi dinga kakhut na hi na um ham? Keima hi nei dalha jengin," ati. Hinlah parasite chun Shinichi chu adalha pon. Nikhat jong hi Shinichi in video avet ho chu parasite in aven, ima jouse chu avet jouse abol thei jin. Parasite chun Shinichi koma chun, "Kei hi Migi kahi," ati. Migi hi eipao jet lang, khut jet lang tina ahi. Hiti hin parasite kisuh ji mihem ahung pung cheh cheh tan, mihem ho chu ahin ne ne jeng tauvin ahi. Nikhat hi parasite khat hin mihem ana neh pet hi Shinichi le Migi hin ahin tohkha lhon tan ahi. Shinichi in jong hiche parasite kisuh ji pa chu anai phei tan. Hiche parasite kisuh ji pa chun Migi koma chun, "Kakhut hi nen," ati. Hinlah Migi chu anop lou phat in hiche parasite kisuh ji pa chu alung ahangin ama le aman akhut chu atanin Shinichi chu tha ding ahin ti tan ahi. Hinlah hitia tha ding ati laitah hin Migi chun parasite mihem pa chu alol atanin athat tan ahi. Hiche phat chun Shinichi in jong Migi koma chun, "Nei huhdoh jeh in kakipah e," atin kipa thu asei tan ahi. Parasite kisuh mihem atam val tah jeh in news hon jong ahin phong tauvin ahi. Nikhat hi Maggie le Shinichi akihou lhon lai hin Maggie in tuni kaloi ho khat toh kakimuto sah ding ahi tin Shinichi koma chun asei tan ahi. Phat chomkhat jouvin college ahung kai tauvin, hiche college a chun Maggie in Shinichi koma kaloi ho khat kavetsah ding ahi ati nu chu Tamaya, a madam nu chu ahi. College hung kikhen ahin, a madam nu nung chu ahin jujin, a madam nu vin jong Shinichi koma chun kicha hih in, hiche ho hi kichatpi ding ahipoi ati. Hiche Tamaya hin, ken jong parasite ho nao kavop in, eiho tobang bang ahi ati. Tamaya in jong Shinichi chu pasal ni toh akimuto sah in, Samada le Mister A, amani jong hi eiho tobang bang parasite mi ahi atin, akimuto sah tan ahi. Chomkhat akihou jouvun, Tamaya jong chu Shinichi kom lang chun ahungin, aga chopmin, namel ahoi e tin adalha tan. Hiche hi Mister A in alunghanpin, hijeh chun Mister A chun Shinichi teni chu kidelpi dingin ahin cho tan ahi. Hiche akidelnauva hin Mister A tumpi laitah chu Shinichi in thih tulin asunin Mister A chu athat tan ahi. Hiche jou hin khohelouvin Shinichi chu ana lumin, jingkah ahung tho ahin, ama jong alung adong lheh in, itia lai kahung lhun ham tia lungdong tah a agel laitah hin Mister A chu anu sunga ahung pansa kit in, anu chu ahung lut tan ahi. Hiche laitah hin Shinichi le Maggie jong chu ahung doh lhonin, anu chu avetvet pet lhonin, anu chu parasite ahung kisuh in, Maggie le Shinichi chutoh ahung kidel lhonin, Maggie le Shinichi chun anu chu athat lhon tan ahi. Hitichun khohelouvin Shinichi jong a imu khovah tan, jingkah ahung tho in, i kati ham tin, aina in akiven, ama la thisan adim jeng tan ahi. Maggie in Shinichi chu jana thilsoh ho jouse chu abonchan aseipeh soh kei tan ahi. Hiche pet laitah hin a madam nu chu ahung kit in, Mister A hoiya um tam tin Shinichi teni chu ahin dong tan ahi. Hiche madam nu hi parasite lah a dinga jong alen pen, achungnung pen, ahat pen hiding dan ahi. Nikhat hi MLA tet dingin a madam nu Tamaya'n campaign ahin bol tan ahi. Insunga Shinichi teni um lhonin, hiche pet hin college a gollhang khat in nungah khat hi alungset in ahin hel tan ahi. Shinichi in Maggie koma chun, hiche parasite ho hi inan anga ji ati. Hiche inanna dinga chu nangin naloi nagol ho parasite ho mama abona natha anga ji ati. Hiche college sunga nungah helpa gollhangpa chu phat chomkhat jouvin aloi agol hon avetvet pet laitah un parasite ahung kisuh in, hiche numeinu lang chu ahin naiphejin tha ding ahin titan. Hiche pet laitah hin Shinichi in hiche nungahnu chu apomin insanga pat alen lhahpi tan ahi. Hijeh chun hiche a madam nu Tamaya chun parasite kisuh jipa miphalou pa chu hal lih ding atin, meijin ahal tan, hinlah ama chu meijin akalih jou pon, police hon agavet nauvin, hiche police ho chu ahin letha tan ahi. Hijeh chun Shinichi in jong hichepa chu itile katha thei ding ham tin inchung sang langa akaltouvin, akhutna patnin thal chang ahin ladoh in, hiche miphalou pa chu athat tan ahi. Madam nu jong akipah lheh in, hiche ni hin Shinichi koma chun Mister A umna lekha chu apetan ahi. Hijeh chun Shinichi jong Mister A toh kimuto dingin achetan. Hiche ahin, hiche Mister A chu anu lim bangbang michom sung khat na hin ahung lut in Shinichi chutoh kidel dingin ahung tan ahi. Hitia hahsatah a ahung kidel lhon lai hin Shinichi in Mister A chu genthei tah in ahin that tan ahi. Phat chomkhat jouvin election ahung kichai in, a madam nu Tamia chu parasite lengnu chu MLA ahung kai tan ahi. Hinlah parasite lengnu khel dingin Goto kiti pasal khat ahung kisepdoh kit tan ahi. Shinichi le Migi vang chu akikhen thei mong mong lhon tapon ahi. Hiti hin abula pat in mi khat hin Shinichi hi ahin velhipeh jengin ahi. Hichan hin Parasite episode 1 akichai tan. Aban episode 2 ana ngah kit u hite. Lunglut tah a eina ngaipi ho jouse chungin kakipana thu kahin seijin, like, share, subscribe, comment akingaicha jinge, kakipah e.